Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku. Ya, sekarang udah pukul setengah 12. Waktunya pulang bosku ya. Untuk spotnya sesuai video berikut ya, jangan di skip biar gak salah paham dan biar gak salah spot ya. Nah, berikut hasil akhir tambak lumut. Nah, untuk video spotnya di video berikutnya ya, jangan di skip bos ya biar tidak salah paham ya, biar gak salah spot. Oke.
memang kita lurus bos ya. Langsung belok kanan. Oke. Oh, pantai arah-arah yo. Sebutnya ARP Angler bos ya. Kita lurus saya. Nah, ini belok kanan, bos. Belok kanan, belok kanan. Belok kanan. Oke. Ini spot deh bos. Nyampe di spot. Nah, ini spotnya bos. Angsal.
bersama Bos Jak ya. Lumayan lah 3 jari ya. Bola ya. Enak bro. Enak bola ya. Klepuk. Wing, gerak. Iku barangnya. Wah enak bos ya. Sikat. Au. Iku barangnya. Aduh, aduh, aduh. Ber. Enak bola ya. Terus sikat. Jangan dulu. Mana bola? Berikut hasil akhir tambak lumut.